silver play button lagi 1 lakh subscriber ke लिए तुम लोग सी लीजी लगे YouTuber तुम लोग सी पिपन जी dan nang nangli pemilo lo pen laka pangpu ye phan bangke ili tum kaching hon CM sir Dr. Tulurama hasi pangpu ye matha lo ये सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ Hello, welcome back to my YouTube channel Lindog Richo. Pini la so video long bang nangli tumhan kachini alam do la non karbiang long YouTuber ke claim mi la tuma phansi salam pilo la so video bang la si kelang nangli tum pa youth tip lote chini ne daji la so video kelang pa youth thorno la pen nili nang than po approve nang paklang po. So guys, nangli tum YouTube long search non Karbi vlogs pulu search lo pulote Karbi vlogs search lo pulote athaksi ke bangji ke jinu vlogs lo alangli channel 1 lakhs abat lo lasi alangli chepa duga joksila anle lo pasi Karbi tum nong pen bangke top lo ala neli nangli tum phan approve nang paklang po lang ignon neli YT studio ing pulo nili YT studio ing pupen nangli tum ab theklong poyo nili video la green color theklong budi sopta a thaklok sidam lang yo a thaklok sidam lang la pen 2 months lo nili kam claim la pen was time ta langon yo 3000 le dapo 3000 lo pulote isi monetize ta long po la si nili by monetize long dapo la pen 83.8k views ta wang alo so lasi yo nangli tum han bang neli gi pui pu bangke YouTuber aki non ke claim mi tum han bang yo dakta nangchi update bom lo dakta 3000 pleng dapo lasi dona tum ke claim ning akam bang neli nang than pode. So guys ne approve ta mi nangchi paklang lo neli channel long pot lapen Karbiang long ke claim minon la YouTuber tum dupik lasi chethan nangji neli ta make tek pikali si ta mi chethan nangji lapen nangli tum video ka upload bang hadi isia por le nangli tum video upload veno mane adable nang tum 6 o'clock upload ji pusita 6 o'clock le upload not lapen arni yang sam 5 o'clock putami 5 o'clock ma anarlu 12 baji pusita me nang tum ning hang lo he sita me arni ephong apora teng la so teng la video bang nangli tum upload veno nangli tum adapt upload that ajuta upload that anarlu ta upload that pulo de nangli video ke nang pa lepi pe a hokalam lo don tum lapen mani ke 1k subscriber playing tum da dolo ma 500 ma 2k 6k 10k do olo Karbi tum da claim bom lo sita me views ta wang with that titi lapen bange aning ayak to mangi ke claim mane views bang we velen ni lige video bang upload ingtung te delu putum ta dupi la YouTube long bang hedi views bang ke lake nitum choche bang hala non mukrang be ke ad jinu vlogs to manda me alak lo to me subscribers sita views ke 10k ma 5k 6k la sonta duko la si views bang ke abdon lage ning chepa nang ni lake do vek lo bang yok a YouTuber channel long ta lake abdon ne do vek lo lasi ke claim bang nang litum nang ning chepa ning ding channel la pen nang litum manige comments nang pidun ta hai manige ke me khainu nu ta nang pidun ta hai lason ke chok che lason upload ri putum da la bang nang litum nang ning chepa e pen nang ning le arong thuno donatu neli ka matha teng plote hala nang ke claim ke li chat ma ke chok chat long si la tumbang ke nang than dun lo alam bang ke la dak pen le nang litum chubuji not an ke nang litum bang la yong si la so video long mang la song den pini sona la so content and ma la so nang pu det plote nang litum ka prek mane la dak si chini nang pola si video YouTuber bang yong si claim pa kai plote ili Karbi tum da chela bon ta me emethang ning chupa ning ding de that ajoksi ilitum Karbi heyan video ta chelang lepu ilitum ning je that ite ne channel monetize tik bang ke la ni chu da ching tip te lo la pen la ning mum da ching tip te lo an ke ne channel monetize long lo plote ni chu da ching tip po ning mum da ching tip po la pen ni arji ta me chelar po dona tum la si kachong hong lo apor men tu sinang leji la si trong hong chupa ning ding si chubok an cholong pu a hok lo la pen nili ta me
nangli tumpan kang hondo la pen support do puke ning chithe pik a ningarong pik lo karbiang long arat phan lasi ako kai keta khai ka che song akar dom bang chepa jir vek nangji nangli phan nili phan manchi pineng lasi karbiang long arat phan ta khai ka che song akar dom pachir lo lasi pinia video bang pading unang ni lo ilitum chethan chimun vek nangji sitame next video long bang la ilitum chethan chimun thunang la nili channel long bang nali tum subscribe re tum do koklang plote subscribe deno lasi sop handa tuning rilo ante do me thak me kardom kurwang to